n'aime pas comme moi les parfums de la nuit. Oh, quelle est cette douceur qui caresse ainsi nos êtres enlacés, mystérieuses senteurs qui viennent des lointaines forêts de l'âme. Lentement, je m'abandonne à leur enchantement. Cette magie me lie à toi pour toujours, mon aimé. Depuis le premier soir où mon regard s'est posé sur toi, dès ce premier regard, j'ai compris que tu étais la réponse à tous les rêves que j'avais faits. Oui, mes yeux t'ont vu, mon cœur t'a reconnu. Mon cœur a entendu battre le tien à l'unisson. C'est un poème ravissant, mais la poésie se suffit elle-même, a-t-on besoin de musique? Mais la poésie de Wagner vaut d'abord pour sa musique, et sa musique vaut d'abord pour sa poésie. L'une ne pourrait pas vivre sans l'autre. Et de cette fusion merveilleuse, naît un nouveau langage que comprennent tous les hommes. Cette musique est un chemin vers le ciel. Et c'est un langage qui révèle aussi de grandes idées. Comment expliquer cela? Moi, je le sens, je le sais, cette musique est le plus grand cadeau qu'on puisse offrir à l'humanité, car elle apporte la vraie paix de l'âme. Mon cousin, que veux-tu donc faire de la Bavière? Une nation de musiciens? Tu te moques de moi, je t'assure. C'est important, en tout cas pour moi. C'est Wagner qui m'a donné le courage et la volonté d'accomplir quelque chose dans ma vie. Et peut-être de collaborer à un chef-d'œuvre, même si ce n'est qu'au titre modeste d'intermédiaire. Cette fois, je la dois à Wagner, de même que je te dois... Allons, que me dois-tu? Je te dois beaucoup mon bonheur ces jours-ci. Lorsque je guettais le moment de te revoir, enfin. Oui, un bonheur si pur, si précieux. Promets de m'aider à combattre. Ne m'abandonne. Tu me le promets. Tu es un enfant, Ludwig. Et un peu fou, sans doute. Mais je crois que toute notre famille est folle. Et moi aussi, du reste. Promets de rester à mon côté. Dis-moi que je pourrais t'appeler à mon secours si j'ai besoin de toi. Ne serait-ce qu'un moment. Mais un moment pour moi tout seul. Je te le jure. Et pourtant, ce ne sera guère facile si tu es à Munich et moi à Vienne. Où que tu sois, je viendrai. Et puis, il n'y a pas bien loin d'ici, à Possenhofen. Alors? Et j'aurai mille prétextes pour... Écoute, je sais quand nous nous reverrons. Pour le Tristan de Wagner. L'opéra que nous avons décidé de présenter. Voilà près de 6 ans qu'il attend. Je tiendrai parole. Il va le mettre en scène. Il faut venir l'entendre. C'est merveilleux. En l'écoutant, tu comprendras ce que j'essaie de te dire. Et tu comprendras mieux l'homme que je suis devenu. Depuis près d'un an. Et après, tu viendras vers moi. Et je sais ce que tu diras. Que j'ai eu raison. Sais-tu où nous nous reverrons? Te rappelles-tu, il y a presque 5 ans, l'île des roses? Si la bannière flotte, tu sauras que je t'attends. N'oublie pas. Viens. Tu me le promets? Tristan est un océan de couleurs, d'images et de sons qui étreignent le cœur en un long baiser.
horreur qu'on m'attende. Il y a horreur qu'on soit déçu, qu'on ait des faux espoirs. Je n'avais aucun espoir. Tu n'étais pas venue au théâtre et j'étais sûre que tu ne viendrais pas ici. Ça a été un triomphe. Il fallait voir le public applaudir. Pendant des heures, me semble-t-il. Quand Wagner est venu saluer sur scène, toute la salle s'est levée. Et il a dit... Oh, je voudrais me rappeler ces mots exacts. Il a dit... Comme Tristan et Isolde buvant le film. Combien cela a-t-il coûté? Quoi? Tout, tout. Wagner, le chef d'orchestre, lui et toute sa famille. Une maison pour Wagner, pour le chef d'orchestre, pour sa famille. Pourquoi demandes-tu cela? Ça ne compte pas du tout. Ça a été un triomphe. Un triomphe. Les triomphes sont si vite oubliés. Ou alors, après coup, ils entraînent les critiques les plus âpres. Mais ici, les critiques ont commencé bien avant le soir du triomphe. Toi, entre toutes les femmes, tu te préoccupes des critiques malveillantes du public? Oui, quand elles sont méritées. Qu'est-ce que tu veux au juste? Entrer dans l'histoire grâce à Richard Wagner? Comme ma belle-mère avec ses peintres ridicules? Si ton ami Wagner est aussi génial que tu l'as dit, il n'a aucun besoin de toi. Cette amitié si pathétique ne peut te donner que l'illusion d'avoir créé quelque chose toi-même. Tout comme je te donne l'illusion de l'amour. Il ne faut pas rester seul. Tu voudrais faire de moi ton impossible amour. Pour te justifier d'une façon ou d'une autre. Tu voudrais que je t'aide, mais je ne le peux pas. Marie-toi. Épouse Sophie. Mais je n'ai jamais aimé qu'une seule femme. Toi. L'amour est parfois un devoir. Et ton devoir est d'affronter la réalité. Oublie tes rêves. Les rois ne laissent guère de traces dans l'histoire. Nous sommes en vitrine. L'histoire nous oubliera. À moins qu'un fou ne parvienne à nous rendre importants en nous assassinant.